Upacara Tawur Agung Panca Walikrama kamargiang ring Pura Besakih. Tawur Agung puniki kamargiang daweg tilem kasanga, rahina sadurung Panyepian. Sadurunge taler sampun kamargiang upacara mapapada. Upacara Tawur Agung ring Pura Besakih kamiletin antuk panyiuan krama Hindu sane pedek tangkil ngaturang ayah ring Pura Agung Besakih. Rahina sadurung pamargin Tawur Agung Panca Walikrama, taler sampun kamargiang upacara mapapada masarana antuk walungan, minakadi walungan kebo, kambing, ayam miwah penyu. Manut Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta, tawur sane kamargiang puniki wantah catur niri. Tawur inggale mangkin matiosan sareng pamargin tawur tabuh gentuh sane ketah kamargiang satunggil warsa. Samertin upacara Tawur Panca Walikrama puniki wantah pinaka rasa suksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sane malinggih ring Pura Besakih. Tawur Agung Panca Walikrama puniki kamargiang 10 warsa pisan sane kapuput antuk 15 diri sulinggih. Jero Mangku Widiarta taler ngelingang samian umat Hindu mangda prasida nyelagang galah pedek tangkil ka Pura Besakih, sajeroning ngrastitiang jagat. Para pamedek sane ayat tangkil prasida nganutin galah bakti panganyar saking soang-soang kabupaten. Ini adalah momentumnya 10 warsa, 10 tahun. Ini yang rutinitas yang dilakukan setiap tahunnya adalah Tawur Tabuh Gentuh. Tawur Tabuh Gentuh yang dilakukan setiap tahun. Kalau yang dilakukan dalam konteks 10 tahun itu namanya Panca Walikrama. Itu tentunya ada perbedaan-perbedaan dengan Tawur Tabuh Gentuh dengan Tawur Agung Panca Walikrama. Kalau makna daripada ini adalah ungkapan puji syukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane berstana iriki ring Pura Agung Besakih, secara momentum kembalinya 10 tahun sudah kembalinya Tawur Agung Panca Walikrama ini. Ring kesempatan yang berbahagia, yang baik niki, titiang mengimbau kepada umat sedharma di mana pun magenah, di mana pun berada, biar bisa menyempitkan galah, meluangkan waktu, pedek tangkil ring Pura Agung Besakih duaning napi mawinan momentum yang 10 tahun iki, biar betul-betul kesadaran umat semakin sadar, nyempitang galah meluangkan waktu ngrastitiang, ngrastitiang jagat, kawéntenan kadi sapuniki, kawéntenan jagat sakadi puniki, Besakih merupakan poros dunia, Besakih merupakan ulunya, biar bisa meluangkan waktu, menyempitkan galah, durusang ngambil waktu, durusang ngambil galah, ampunang di saat-saat membludak, di saat-saat hari Minggu, hari Sabtu, durusang hari Senin, dan seterusnya. Pamargin upacara tawur taler karauhin Gubernur miwah Wakil Gubernur Bali. Puncak Karya Agung Panca Walikrama jagi kamargiang ring tanggal 20 Maret, saha karuntutin antuk pamargin bakti panganyar saking soang-soang kabupaten. Bayu.